maia se i o tātou tāpua ia e. I le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua o le anganga pa ia. O le atua e malie ai o tātou loto i mea le lei. O le atua na te whaamalo ina i tātou i mai umalawa. O le na te toi whatuina i tātou le tuunga mau le aso tele, o lona toi a fio mai. O le na te leo le ulufafo ma lo tātou ulufale. E mai lava i le tae ao i le osoa e o le la. Se ia o i le nei o fiafi ina ua taunga ngaifo ua toi ina angoto. O le atua lava sa ia pui pui lo tau soifua ma lo tātou wola. O na tātou o mai lea tātou te ifo ma tāpua iatu ia teia. A wā o ia o lo tātou atua. O le atua malosi o le atua o le manu malo. O lona manu malo ua tātou manu malo ai. Wa i uai fe au i tiute mangaluenga whai. I le malama ua tuana i atu. A ua ia tai mai lo tau soifua ma lo tātou wola. Ua tātou whesanga i ai i ngalu ma pe au le ea. I lunga upenga ta wha ilangi. E tusa o ala wha nei o na pō. Ua tātou whesanga i ai e ala i le tātou tāpua inga i le nei a fiafi. O na tātou vi ia lea o le suafa manu malo lo tātou atua. Mai lava i tulu inga e fia o le lalolangi. O lo nopia i ai ma tala wha auto ai. O lana aufa i ngā luenga whiriwhilia. I so se mata ngā luenga. Lau susunga i le taita i au le nei ngā luenga au le lalolangi le whaletua. Ai mai se o tūlanga tofi ma le no whāto'o. O le ngā luenga le kālesia sofitu sa moa tūtō tasi. I tulu inga e fia o le lalolangi. Whapena i au tangata lotu ma le whanau tāpua ia le atua. Po le ale tūlanga tofi o lo e ngalue ma e au nai. I so se tawha ma so se tōvine. Ua filifilia ma wala au inai lo tau soifua ma lo tātou ola. Ua sila fia e le atua lo tiute ma lo whaiva. Ona o whata lofa lea, ma o whawheilo i atu. I le paia mawalunga ma le mamalu o le kālesia. Ma i lava i lau auna, i lau sunga i le au auna. O le ua tui matangi olo le taitaina o le nei ngā luenga, le whaletua ma le ainga. Ia ai maise le atua. O le whaao le nei ngā luenga, tātou te whawheiloa ia whapitoa e ala i le mawhtanga ma le anganga pa ia. O te fia sa moa e whawheiloa i atu, pe a whai o e maua le nei tāpua inga, e le ngata o tāpua inga i tae ao te tasi ma fiafi. Ai o te fia e whawheiloa i pāanga masani, a le kālesia sofitu sa moa tūtō tasi i le lalolangi. O tau o e o lo fia pea, e whaafafonga ma whaalongolongo, e le ngata i a fionga whaau le atua, a o Paul Kalame e whatino, e whatupu ai lo tau soifua le malosi la le tino, a e sili le tāpena ina o le soifua, ma lo tātou wola whale nganga. O le viinga, o le asaungia e le au whaipesi. Loto vai, loto popole, falongo, ua vala au Yesu, ua fetalai, le atu vale, fatutu le tu fatutu ya te au. Tele mea nono foa i lutama, o sauni ai moe o maota, o i tula umau te latai, i lo fa o la malo
te fia la taia o Yesu. Loto vai vai, loto popole, falongo, falongo, uavana o Yesu. Wafetalai, le atu vale, o mea umato te o le ae maua, o le file muri o to maua, fatu atu matali tonu, o itula uma o te latai, ilo fa la mano inga, o le fifia moni wa ilo lone, o te fia la taia o Yesu. O te fia la taia o o le au whaia le tātou te talo. Lo mātou ta mai o i le langi, o e lava o le whaao o le nei ngā luenga. Ua tofu le tangata malona whaiva ua e whiriwhiri ma wala au inai. O lea ua mātou poto poto le atua i le nei fiafi. Mai tulu inga e fia o lau ngā luenga. Se i o mātou si i le taulanga o le vi inga o le whamanu. Ma mātou to e whaafo i atu i a te oe. Le vi inga ma le whaafstai. Ma futa mai le nei sauninga. Se i a mātou amataina whaatasi ma lau fio. E o ilona whai uina. A o lo vi inga i a whaatele ina pea. I lo suafa i e sūlo mātou wali. O le whaola ua mātou te talo atu ai. Amen. O le mau filifilia. O le amau ai. Se fe au whaapitoa le atua mo le tātou tāpua inga. I le nei tū la fiafi. O le tusia le apostolo Peteru. I le lua le Peteru ma tā upu mua mua o le foi upu e se fulu. O le mau lea ua filifilia. O le a oto mai ai ni vaenga tā ua. A walo so i fua tā puai ma lo tātou wola. Whaatalitali. Mo le aso tele leo toi mamao. Ai maise. O le vala aua le atua i lo so i fua. Malana filifilinga i lo tau so i fua ma lo tātou wola. O upuia Peteru e whapea. O le nei le au soe. I atili ai o na whaamalo losi o tau. Ia whaamawina lo o tau wala awina ma lo o tau filifilia. A wape a o tau whaia ia mea. Tau te lei u vale lava. O upu whaamawhanawhana. O upu whawhangu. Mai o upu toi whaamalosi. E lua mea tā ua. Po o upu tā ua o lo whaamamafa. E ala i le whaamawhanawhananga. Po o le whaamalosi. Ale apostolo Peteru. O le manaonga o le apostolo. Ia maua ele kalesia. O e ua wala awina ma e ua filifilia. O le nganga o le whaamalosi. E whapefeo na whaamalosi. Lua. E te whaamalosi na ia whaamawina. Le wala aua le atua ua wala awina ai. Lana whanau po lana e kalesia. O lona lua. O le wala au e ala i lana filifilinga. Wa ia filifili ai. O lo soifua ma lo tātou wola. Ai whai mai le whai unga o le whaau le apostolo. Pe a outou whaia o ia mea. O lona winga pe a whai tātou te whaamalolosi.
Ma matua wha mau le vala au. E ala i le filifilinga le atua i lo soifua ma lo tātou ola. Pai mai le upu le apostolo e lei uvale. E eile me tupu pe aho ina wha mawina. Ma matua wha tu mawina. O le vala aua le atua e ala ilana filifilinga. I lo soifua, i lo une yola, i le soifua o le ekalesia, o le ola o na tangata. O le atua e ana le vala au, o le atua na ia filifilia. Ai a o ina wha tu mawina. Pai mai le upo a Paulo, i le tusi le ekalesia i Tesalonia, lua le Tesalonia e tolu, fai upo e tolu anga ili fai upo e lima. Pe a o ina whātū mawina, le ekalesia, fai mai le upo le apostolo, na te leo ina ne i le anga. E leo e le atua, o le mafua anga e laina leo, a wā o ia e ana le vala au. Ma e so se tasi e vala awina e le atua, e leo e le atua. E le ngata e leo, a fe mele fai upo e lima, e tai tonu e le atua lo na loto, e ala i le alofa o le atua, ma le onsai. O le tangata ua vala awina, ma filifilia e le atua, e ta tawana ia te ia le alofa fa le atua. E leo le alofa fa le tangata le tautala iai. Ai fe mai Paulo, e tai tonu e le atua le loto le tangata, ua vala awina, ua filifilia, ma fa atu mawina. Fa pefea la ona iloa le alofa lea. O le alofa e ono sai. E ono sai ai aisea, le ainga o le atua, e le faingofie le vala aua le atua, i lo soifua ma lo tātou wola. Ai mai se le ekalesia. E le ngata o le wasitia le apostolo, le fe au mo tangata taito tasi, o e watalia le whaolatanga, le vala aua le atua, malana filifilinga, i to tonu o le ekalesia i Tesalonia, ai watautala mo le ekalesia le atua, le ekalesia na filifilia, le ekalesia na vala awina. Pe me le upo le apostolo. Pe a autou faia ia mea. O le fatu le manao, le au whaafafonga ma le au whaalongolongo, e to toina i le loto le tangata ua vala awina. E whatupu i le loto le ua filifilia. O le vala aua le atua, ma lana filifilinga, e ta taua na tātou faia, e faia whapefea, e te whai tau ma e malama lama i li te talo na oa o Iesu. Whai mai li te talo na oa o Iesu i le au soo, i o mai lau malo, ma ia whaia o lau fina ngalo. O le tangata ua vala awina, o le kalesia ua filifilia, o le kalesia ua vala awina, lātou te whaia whapefea, e whaia le fina ngalo le atua, e whaia e ala i le alofa wha le atua. O le alofa e ono sa iai. Le kalesia e le se taimisili na tele whaafita uli ma whainga tā. O au uma o le pong sa, o le ua ngā lulu e whatasi, e whasanga tau i le kalesia na filifilia, e whasanga tau i lau soifua, ma lo tātou wala aisea, o le tangata, o le tangata, o tātou uma o tangata, na filifilia whaapitoa, ma vala awina, o le ale me na vala awai, whai mai le upo Iesu ri titalo, ia o mai le malo, ma ia whaia lau fina ngalo. O le vala aua le atua, ma lana filifilinga. Tātou te whaia o lona fina ngalo. Ai ao ina iai le alofa, ma iai le ono sai,
tātou te le va'ava'ai le lalolangi, I mea o lo lau mai, ma mea o lo whaleanga mai, ma mea o lo tuaina mai, ma awala ua tutupu mai. Ai whaia pea le finangalo o le atua. Me lena alaina wala wina I tātou. Ma fuanga le ao ina whātu mau le wala au, ma tu mau le filifilinga le atua, I lana e kalesia, I lauso I fua, ma lo tātou wala, e ala I so se whaiva, wa e ngalue ma au au nai, po o whea e a ngai ai, po a maunga mawanu. Le ngā luenga le kalesia I le lalolangi, e leo leo le atua ina nei I le anga. Ma tai tonu o tātou loto, I le lofa o le atua. E leo tau tala I le lofa whale tangata. A wao le lofa whale tangata I ele taimi e mutai. A o ina luluti ti ngā, ono awa le fili I whasanga tau mai, wa muta le lofa, wa le aise on sai. Ai le lofa whale atua. Le kale sia, Ia tātou on sai e whapitoa lou wala au, ma lou fili aina. Mo morkonito es fulu lima sfuru walu o le mau masani. Fai mai le upo Paulo o le nei o uso pele. O uso I fea, o uso I tutonu o le ainga o le atua. Le ngā luenga o le lalolangi, o tātou uma o le auso. O fea me ta ngā luenga, o e au nai, tangata uma o iai, o tātou uma o le auso. Ai fe mele upu o le apostolo. I au tau tu mau. Ia le whaanga e tea. Awana I lulu mai ale fili. O ana au, ma ana vai o ona. E tau mawhai e whasioti le upumoni. Tau mawhai e whasioti le tala le lei. Ma le whaola tanga. O na vele maala. E lulu mai. Ma whaanga e tea ai. Ma amata ai na whesetai. O lau wha moe. A ole mana onga o le apostolo. I au tau tu mau. Wha pewhea nei loa e tu mau. E mele whai upua. Lima sfuruwalu wha mele upua le apostolo. I alualu lo au tau wha malosi. E le se taimi sili o na matautia. Pei o le taimi wa iai le kalesia. Ai lolo valawina. Ma lau filifilia. Po o penga le fili. O upua le lalolangi. Le kalesia. I alualu lo tātou wha malosi. Wha malosi le whea. Wha malosi le ngā luenga le li. Na wala au ina ai lo soifua. Na fili whapito ai oe le atua. E te tui li toi taimi. Ma le tei tu la. E alualu li ngā luenga le atua. Ma le lea unoa. Lona winga e tupu pea. E tupu pea. E avea me ti ngā ma me tutupu. I aso uma. Ma tausanga uma. I au ma pao. E atili ai. O na sanga wha popo I lau soifua. O lo wola I te wha malosi. I le ngā luenga le atua. E lua me sili o na taua e mana o le apostolo Peteru. Ia wha mawina. Mua. Ia wha mau lo wala awina. O le kola le atua ia te oe. Wha mau lo wala awina. Na kori li toi taimi wha pitoa. Kori le toi tu la. O le taimi o le luluti o ti ngā. A tau mu whaile la rolangi. E fuli li tala le lei. A ia I loa lo wala awina. E ia te oe le alofa ma le onsai. O le kol. Na kol tātou mai le lalolangi. O e muli li tamai mamoe. O e whaia o na finangalo. Me le na laina wala awina I tātou le toi taimi ma le toi tūla. O lou fili aina. O le election. Le asolo sauni Samoa. I lana whaiga filifilinga. Ai fia sila le langi. E fia wa ai le langi.
i se tai e tūlai mai e vala awina whapitoa o le ale mena te whaia e ia te ia le alofa wha le atua. Pe o ne tātou whalongo au sauni lo tātou utunu i lana whainga whiriwhiringa. Whaafonga le whaamtalanga e le ngata e leo ina ne i leanga e tai tonu o tātou loto i au tautu mau i a le whanga e tia i alu le whaamalosi ngā luenga le li ma le lea unoa e lua me sili na tāua e mana o le apostolo Peteru i a whaamawina Roma e valu luas fluiva tors fulu o e na sila fia e ia na mua. Ai sea, o fele me na e iai, o fele me sa e iai, o fele me na e nofo ai, o fele na e tase ai, o fele na e fesea iai, e te alu a waleva na sila fia e le tua. E iai le aso la na vala au na te filifilia ai oe. Na ia to fia na mua. E to tofi e le atua lana vala au ma lana sila e fili e le atua ma tofia e le atua o lana whanau peitai wa leva o na sila fia e le atua ana mua ia folinga i lona alo to sila fia le tangata e vala awina ma filia e le atua e te tau na folinga i le atua folinga i lona alo Pai mai le upo e Yesu, o le atua le tama, o ia o le alo, e tasi la ua, e ngā lulua e whatasi. O lona winga, o le tangata ua filifilia ma vala awina, le ainga o le atua, e te tau na tātou folinga i lona alo. Aisea, o i lātou ua vala awina eia, o i lātou e ua uma o na taua a mia tonuina. Po le ale lo loto le angasala sa iai. Po le ale ma ua lalo le lua sa tātou iai. A ua leva o na sila fia e le atua ana mua. Ua leva na iai le tofi e manao le atua. E te ngalue ma au nai i lana vala au. Ma lana filifiringa ma fuanga lea. Na ufitia ai li tangata i lana mi o tonu, ma ia vala awina o le mana onga o le langi. Ia e folinga i le atua. Na ia leo le me muli le na ia i lalo. A o ina filifilia e le atua, to fia na mua, si la fia ia na mua folinga ia te ia po olona alo, le atua la valea. A wa o ia na vala awina, ma ufitia e ia i le ami o tonu, fai mele le mena i lalo le vaenga lo naono, ua wha manu ia ina i la tau. Fa pefea na wha manu ia ina. A sisila le tatou tus fai tau le lua le Peteru mta upuma moe te vael fai upo es furtasi. Se fulu lea vea ma autu o le fe au le fai upo es furtasi. Fai mai fa mtalanga a Peteru, pe a fa malo losi e fa mau, le vala awina ma le filifilia, pe a autou faia ia mea e le uvale, fai mai le fai upo es furtasi, o na fa au fia lea autou, i le malo le atua. O le awala le ofia i tonu, i le wha moenga i le manuia le taua, i le apostolo. O le ale manuia lea, o le taunu unga o le taui, le whamei Paulo, i au tau wha malolosi, wha tu mau le filifilia le vala wina. Mena mena o mia le tangata ua vala wina. Fa fonga la le lua le Peteru le am tau mo te vai fa upo e tolu ma fa upo e fa o tu fai tau. A o ina filifilia fa tu ma wina le vala au ma le filifilia le atua. Fa mai fa upo tolu ma fa upo e fa o na fo ina le iai e le atua o lona mana.
E leo se mana e maua I tonu o le falsa. A o le mana au mai e le atua. E whaatumu ai le tangata wa ia vala awina ma ia filifilia. Lua. La tau te iloa le lei o le na vala au mai. To se fia pe ao ina iloa le vala au le atua. E le whaafsilingia. E te iloa le lei le vala au le atua. I lo soifua ma lo tatou wola. Whapewhea na iloa le lalolangi. O oe maa le tangata ua vala awina. Whai mai le apostolo. Na vala awina ina ia folinga ilo na alo. Wha iloa ilo soifua ma lo tatou wola. O tatou o tangata o le atua na ia vala awina. Tolu. A o ina whaatu mawina. O e ua sosola ese I le amio leanga. Ma le tuina nau oi le lalolangi. Le tangata ua vala awina. Tangata ua filifilia. Sa lo pala I le angasala. Sa I le lua o le angasala. Wai uina vala awina I le atua ma tofia na mua. Ma ufitia I le na miotonu. Ma ave iai ni whaamanianga. Aisea. O le tangata na te iloa lo na vala awina. Ua sola ese I le amio leanga I le tuina nau. E le te taus tangata ua vala awina. O na amio leanga. Le amio leanga le tautala ia. Tautala I le tangata. Ua sola ese I le lalolangi o le angsala. Whapenale mea leina I loa tātou le kalesia. Tātou o le whanau le atua na fili tātou te ave le upumoni. Ave le toi fe au le I tū la whai. Whapewhena I loa tātou o tangata o le atua. E I loa I lau soifua ma lo wola. E whaalia ai. E moni na tātou wola I le lalolangi. A wa tātou I loa le vala aua le atua. Ma e fili ai. Ma au fili ai. E sola ese I le amio leanga o le tuina nau. Whaamalo losi e whaamau. O mea ia mana o le apostolo e whaapopo I lo vala wina ma lo filifilia. O le tangata ua vala wina, o le ua filifilia, e le leila na amio. Ia e te fesilia oe ia te oe o te fesili fo ia te au. Po whape I la tato wa amio. Tatia ia ni amio ngā nisi. A o le amio le mana o ai le apostolo. E I loe le lalolangi o tātou o le kalesia na vala wina ma filifilia whapitoa o whēna matanga aluenga o whēna I tū lalolangi o le ale tofi e tengalue ma au nai e le lei le amio I amio le lei lua ola I le whātua whalangolango le ola I le atua to silfia I loa le tangata na vala wina ma filifilia e ola I le olanga e whātua E leo le solo le lei e mafuai. A taimi o le luti. Ma le taimi o le fitina ina o le soifuanga. Le taimi o le angi o matangi. Pepesi mai o faa. Tatafe mai o vaitafe. O loranga. O faa mai. O mea ua tutupu I le lalolangi. E iloa le vala au I lo soifua ma le filifilia a le atua. E te faa masani ma ua e masani. I le ola e fatua tua tolu. O le tangata ua vala awina, wa ia teia le poto. O le awhawhena le poto le whai mai. A o ino whātu mau. E ave iai e le atua lo na nganga paia. Ma tai tonu e le atua. A tai tonu e le atua. O lona winga, wa nā tia le vai o le tangata. Ma lona tamai. A ua whaalia le poto o le atua. I lo soifua ma lo tātou wora. Ma ono sai. Tātou wa ai le tele o mea e whetina ina mai. E whaaleanga mai. E tuua ina mai. O upu mātanga. O mea leanga. O le tua ifua mai. O le whaavevesi mai. O mea e whetina ina mai. Ai whai mai le apostolo.
o mea ta tauna whao popo i lou filifilia ma lou vala wina le kalesia ma au tai le ale tofi o e ngalue ai se ono sai tātou ono sai langa ua pupu vai vaa ua la foia tata o le tau fiafi tātou te leto e folau i se langi mā o tātou folau le sou ua le tofi malia e matangi ma wha a ua le taimi e tua i lalo le la fala a sisi le la afa ai sea o le la afa o le ono sai pe angi mai matangi folau pea lo sa e tusa o le mea na vala uina ai i tātou e le atua o le lenga o ia o le soifua maloloina ia tofu tangata malana fo mai tofu fo i tangata malona mai po le ale vala au le atua malana filifilinga e le soifua o le tangata e le mawhaina tātou alo e iai mea ia a fiai le soifua maloloina a o le ola e whalangolango i le atua o ia na filifili o ia na vala awina po o mai o whaingata e leo i tātou e le atua e whalauto e whai ui le lofa whau popo iai le lofa o le alofa wha le atua whamele o le whai upu lea e valu o le tātou tusi whai tau o le whiau pe a maua e au tau o ia mea ma ua wha te leina rona winga le ngata ina maua a wasanga whau popo pea a mata loa o na tūlai mai le soifua e tusa o le vala au ma lona fili aina whai mai le apostolo e te le toe paie to se fiar tangata ua vala wina e le atua ma filifilia e le paie le ngata o na tiute ma o na whaiva tusa o le vala au e le atua na filifilia to tonu o le ainga to tonu o le kalesia to tonu o le matanga luenga fa mai pe a maua e au tau ia me tele e le to e pa ye lua ua fua mai lo i loa o le li e ngā luenga au le lalo langi e i loa e le lalo langi o i tātou o tangata ua tātou i loa le li e fua mai i lo so i fua malo tātou wala fa malo losi fa mawina le vala wina ma le filifilia pe auto faia ia mea vai mai le upo le apostolo e lei uvale if he do these things he shall never fall lona wingo le uvale e te le pau e tautala i tangata o lo tu e tu e fatau nu le vala au le atua i lona soifua ma lona ola ia o tala masani e whai uai le whiau le nei e fiafi i le tātou sāninga e te tepa e le filifilia ina o saulo malona vala wina e whai matupu e le i ulelei ai nei uvale ai sea wana le wha umaina le finangalo le atua le finangalo le nā le whai mai e so i lana tatalo i o mai lau malo ma ia whai alo finangalo wa le whai e saulo le finangalo le atua e wha umatia me auma a waustai upu ma le leo le nuu na whalongo iai waustai ilona lava loto o le ale iunga na i uvale na pa mai le nofoanga pa le nofoali i sa nofoai ma ave sea ele atua le malo sa iate tula mai tavita na whae aina e whai matupu le ainga le atua ai sea sa whalongo i le atua na ustai e whaia le finangalo le atua e masani tavita i le atua aisha a wa oia o le tangata na filifilia e uina sa ta avao i le vao a tuli e saulo ma leo i le lafu mamoe ai na whaia ina e whai matupu ki tiona sa soli saito i le mea e whaamama i le saito e pefua faulinga i a souma o se va ainga mawalalo ai na fili mai le atua mai le mea mawalalo sai ai ma whae ina e manu malo ai le i tūtaua le atua le ainga o le atua e whape nā le wala au a le atua i lo soifua
Po fea lava le mawalalo le mea sa tātou iai. Pe lea mana ia I tātou e tangata. Ai ao ina iai le wala aua le atua I lo soifua. Le ngata e whaea ina. Ai avea oe. O se tangata ua wala au ma filifilia. E manu malo ai. Le fe au ma le ngā luenga le atua. Ao whaasanga tau mai le fili. Iosefa na whaea ina e whai matupu. Mai le polonga na whatawina I ai kupito. Mai le polonga sa iai. Ma ua whetuli na solo. Ma ave ese o nauso. Ma anga le angaina. Peitai na whaea ina I tutonu o le whale pui pui. E whai matupu I tutonu o papelo. I tutonu o ai kupito ai sea. O le olanga e tu mau pea le wha maoni. A wai loa Iosefa. O lona vala au ma lona fili aina. Fa pefea o nai loa. Fai mai le upo a Iosefa I le fale tua o Potifara. O le a fa pefea o na ufaya le nei mele anga. A sila fufonga o le atua. A o ina e loa le atua I lou vala au. Ma lou fili aina. Wa e alo ese I le tui nau. Ma le a mio le anga. Fai upo e sfulua ma sfurtolu o le lua le petelu le tātou tus fai tau tā upu mamua. E ui lava ina o iloa ua whaatuma wina o tau le nei upu moni. Ai o te whaama natu atu pēa I a te o tau ma o sanga whaama losi atu I aso uma. Le nganga leo le apostolo. E ui na ua iloa ua tu mau le kalesia I a tu mau lo tātou whaamo e moe. Whaamo e moe lea e leo le lotu. E leo le tofi, au le upumoni o Yesu Keriso, e whaatuma wina, I lo soifua ma lo tātou wola. Pai mai leo le apostolo, e uina u tautu mau lea upumoni. Ai o te whaama natu atu pea, ma o sanga whaama losi atu I aso uma. Lua vaenga tāua, whaama mawhaina, e manao e whaama wina, mua, le kalesia o lou vala wina. Lua o lou filifilia. Pe a tātou whaia o ia mea. Tātou te lei u vale lava. Amen. O lau whaia tātou tālo lo mātou tamai o le langi. Ua umale ngā luenga le tangata ua tuina atu le ngā luenga mana lo nganga pa ia. Pe tai mātou te ole le nei vaenga o le afiafi ala I le mātou tāpua inga. Ia e whamanuia I lau ngā luenga au I le lalolangi. Ao sila mi o fo I Samoa I paanga masani e fia I tāpua inga I tae au ma fiafi. Ai maise lau ngā luenga au I ona tangata lotu. Ia tutusa I mātou uma I au whamanianga. Whamanuia ia Pastor Willie Matiana le teita inga o le nei ngā luenga. Ai maise le au whai ngā luenga tō fia e lau fio ma e vala awina. I ta whae fia o le ngā luenga au I le lalolangi. Whamanuia I sui tō fia o le komiti au. Ma la lato ngā ruenga whai pēa. Le au whai ngā ruenga malo lo manu malo. Ia e maise le atua o au sina ma le au mātutua. Whamanuia le lava loa o lau ngā ruenga. Ma whātuma wina lo mātou vala wina ma le filifilia. Ia auane I uvale lo mātou whamoe. Ia mātou ala langa pēa se I o ile aso e te fio mai ai. Ma e wheta lai le au auna le ie. Ma le whamaondi, olu whale mai ai le fia o rau wali. Wa mātou te talo e ala ia Yesu lo mātou wali, ma lo mātou whaola. Amen.